Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan tentang pengoperasian salah satu mesin pengolah data, yaitu berupa mesin penghitung waktu atau stopwatch yang ada di smartphone. Nah, ini merupakan tampilan awal stopwatchnya. Sepasang angka yang pertama menunjukkan perhitungan menit, lalu dipisahkan tanda titik 2. Angka berikutnya menunjukkan perhitungan detik yang dibatasi dengan tanda titik. Lalu untuk cara memulai perhitungan waktu yaitu dengan mengklik ikon biru di tengah bawah seperti ini, dan otomatis perhitungan akan dimulai dari detik menjadi menit. Jika kita ingin meng-cut perhitungan tersebut menjadi beberapa bagian, atau jika kita ingin menghitung beberapa waktu dalam sekali memulai perhitungan, kita cukup mengklik ikon biru di bagian kiri bawah. Otomatis tampilannya akan berubah menjadi seperti ini. Di sini ada keterangan perhitungan pertama yaitu 19 detik. Lalu misal kita cut lagi di sini, nah perhitungannya akan tambah menjadi perhitungan kedua yaitu 9 detik. Nah, perhitungan satu tadi ditambah dengan perhitungan 2, akumulasi dari kedua perhitungan tadi adalah 28 detik. Lalu jika kita ingin menjeda waktu, kita tinggal klik ikon biru di bawah bagian kanan seperti ini, maka otomatis perhitungan akan terhenti namun tetap bisa diteruskan atau dilanjutkan. Nah, jika kita ingin memulai kembali perhitungan tersebut, kita tinggal klik di bagian yang sama, otomatis perhitungan akan kembali dilanjutkan. Dan jika kita ingin menghentikan perhitungan, kita tinggal klik lagi di bagian yang sama, kita jeda terlebih dahulu, lalu kita klik ikon biru di bagian bawah kiri. Nah, otomatis perhitungan akan terhenti dan tampilan akan kembali seperti tampilan di bagian awal tadi.